I ni yn mynd i droi at y darlleniad yna wrth i'r plant fynd allan. Luc 15. Os ych chi moyn Beibl, a mae'n gallu bod yn help mawr cael Beibl ar agor i ddilyn ystod y bregaeth hefyd, os dim rhaid, ond mae'n gallu helpu fel. Mae yna rei just mas drwy drws yna, neu rwy'n dy gornel. Luc 15, yn y Testament Newydd, Luc 15, ac i ni'n mynd i ddechrau darllen yn adnod 1. Luc 15, gan gychwyn yn adnod 1. A buon ni'n canu am hyn, ynddo, just cyn y sgwrs plant hefyd. Luc 15, adnod 1. A'r cyd-destun yw bod Iesu yn siarad fan hyn. A mae wedi bod yn siarad gyda'r disgyblion hefyd eraill oedd yn dod i'w wrando arno fe. Luc 15 adnod 1. Yr oedd yr holl gasglwyr trethu a'r pechaduriaid yn nesau ato i wrando arno. Ond oedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn grwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud, mae hwn yn croesawu pechaduriaid ac yn cyd-fwyta gyda nhw. A dywedodd ef y ddameg hon wrthynt. Bwriwch fod gan un ohonoch chi 100 o ddefed, a digwydd iddo golli un ohonynt. Ond nid yw gadael y 99 yn yr anialdir, ac yn mynd ar ôl y ddafad golledig, nes dod o hyd iddi. Wedi dod o hyd iddi, mae'n ei gosod ar ei sgwydden llawen, yn mynd adre, ac yn gwahodd ei gyfeillion a'i gymdogion ynghyd gan ddweud wrthynt, llawen hewch gyda mi, oherwydd rwy wedi cael hyd i'm dafad golledig. Rwy'n dweud wrthych, yr un modd bydd mwy o lawenydd yn y nef am un pechadur sy'n edyfanhau nag am 99 o rei cyfiawn, nad oes arnynt angen edifeirwch. Amen. Iawn, byddwn ni nôl at hynny. Wrth gwrs, a mae'n siŵr bod y stori fwy na thebyg yn gyfarwydd i falle pawb, os nad bron pawb yma. Falle yn orgyfarwydd, mae llawer yma. Dewn ni nôl, wrth gwrs, at hynny. Cyn gwneud, newn ni weddio gyda'n gilydd, a newn ni orffen heddi trwy gydweddio y geiriau nath Iesu ddysgu ni weddio, sef gweddi'r arglwydd. Ond gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein Tad, i ni yn diolch i ti eto am dy bresenoldeb yma gyda ni bore yma drwy dy ysbryd glân. I ni'n diolch am y rhyfeddod yna fel y buon ni'n canu. Y rhyfeddod yn bod ni'n gallu gwybod am bod yn sicr, hyd yn oed teimlo presenoldeb yr un nath greu yr holl fydysawd, nath greu bob un ohono ni, a sy'n ein nabod ni i gyd yn well nag yn ein nabod ein hunain. Yr un sy'n gwybod y dechrau o'r diwedd ac yn gwybod y diwedd o'r dechrau cyntaf un. Helpa ni ar Dduw y bore yma i weld ychydig bach mwy ohono ti, i dy weld i'n gliriach, i godi'n llyged falle ato ti eto. Helpa ni yn enwedig y bore yma sy'n ni'n dod mewn i'r cwrdd yma ac yn teimlo yn drwmlwythog, yn teimlo bod pethau just yn mynd y ffordd anghywir, bod pob peth yn ein herbyn ni. Helpa ni os ni'n dod mewn ac yn ni'n teimlo y bore yma yn bod ni wedi gadael di lawr, yn bod ni wedi gadael ein hunain lawr, falle bod ni wedi gadael y rhai sy agosa ato ni lawr. Helpa ni i godi'n llyged ata ti. Helpa ni os ydyn ni wedi dod mewn y bore yma. A does dim byd mawr o'i le, ond mae pethau yn fflat ac i ni just yn
yn teimlo, i ni ddim yn gwybod pa ffordd i droi na pa ffordd i ni'n mynd. Helpa ni i godi'n golygon at ti a gweld fod ti yn rhoi cyfeiriad i ni. Helpa ni y bore yma os ni'n dod mewn yn teimlo ar ben ein digon, yn teimlo ar ben y byd hyd yn oed, yn teimlo yn llwyddiannus, ond mewn perygl efallai, o fynd i le lle i ni yn teimlo yn y pen draw taw ni, neu fi fy hunan, sydd yn heiddi'r clod, sydd yn heiddi mawl, falle'n dawel bach yn ein calonnau. Helpa ni i weld fod pob peth da wedi dod oddi wrth y ti. Helpa ni lle bynnag i ni y bore yma i dyweld di trwy'r geiriau hyn o ti wedi rhoi i ni yn y Beibl. I ni hefyd yn gweddio ac yn cyflwyno o dyflandu fel i ni wedi crybwyll yn barod ar y dechrau y gwahanol deuluoedd yma. I ni yn cyflwyno Aron o dyflandu y nawr, y foment hon, plis bydd yn agos ato fe, plis gwasanaetha iddo fe ar un modd hefyd, plis gwasanaetha i Lydia, i fi, Mari, Elena a Subosiso, Seth, Bychan, a hefyd teulu Aifa, Honorin, a'r holl blant. Bydd yn agos atyn nhw i gyd ar para iddyn nhw, yr hyn sydd angen arnyn nhw, yn faterol ac yn ysbrydol. A'r lleill yn ein plith ni sydd am wahanol resymau, falle yn gwylio ar-lein neu ddim yma y bore yma am resymau da a rhesymau mwy anodd. Bydd yn agos iddyn nhw i gyd os gwelyd i'n dda. I ni'n cyflwyno ein tref i ti ar glwydd Dduw, ein cymdogion, ein cydweithwyr, i ni yn gweddio unwaith eto y bydde ti yn ein defnyddio ni fel pobl wan, fel dy eglwys di, a'r eglwysi eraill yn y cylchwn sydd yn ddilyn di, plis defnyddia ni fel gweision i ti mwyn estyn allan gyda'r newyddion da i'r gymuned hon. I ni'n cyflwyno yn gwlad, i ni yn gweddio wrth i ni gyd fynd i bleidleisio cyn bo hir, y bydde ti'n rhoi doethineb i ni wrth i ni wneud neu ymgymryd ar cyfrifoldeb hwnnw. Ac i ni'n gweddio dros ein byd hefyd. I ni'n cyflwyno cymaint o sefyllfaoedd o dyflandu, ddim yn gallu emwy nhw i gyd hyd yn oed, ond gan gynnwys Libanus ac Iran, a gan gynnwys hefyd Nigeria, lle mae erlyd yn mynd ymlaen yn erbyn Cristnogion, a gymaint o sefyllfaoedd eraill. Ar glwydd dy fyd di yw hwn, mi wyt ti wedi talu y pris am yr holl ffrygioni a'r holl bechod ar y groes, ac i ni yn gweddio bydde ti yn gweithio yn y byd yma, bydde ti'n clywed gweddiad y bobl, ac y bydde ti hefyd yn prysuro yn ôl i ddod â phob peth drwg i ben, i ddod â fe i farn, ac y bydde ti yn dod yn ôl yn fuan ar glwydd Iesu. Yn olaf, i ni yn edifarhau, i ni'n dod o flaen ti ac yn dweud sori am ein pechodau, i ni'n dweud sori am y ffyrdd i ni wedi troi i ffwrdd oddi wrth y ti. Y ffyrdd hynny i ni wedi pechu, gair anodd yn Gymraeg, ond pechu yn erbyn y bobl yn cwmpas ni, gan gofio bod yr holl bethau hynny yn y pen draw yn bechod yn derbyn di. I ni'n diolch felly am y groes, i ni'n diolch dy fod ti wedi cymryd yr holl bethau hynny i'r groes, a rhyddhau ni os gwelyd i'n dda, am dy fod ti wedi eisoes talu'r pris a gwneud y drefn agor y ffordd y buon ni'n canu amdani hi, rhyddhau ni os gwelyd i'n dda, i fyw yno ti ac i dy wasanaethu ti, am ein bod ni'n gallu bod yn hollol hyderus o'r maddeuant yna, y maddeuant costus
wyt ti wedi ennill ar ein cyfer. Diolch am yr holl bethau hyn. Ac i ni yn gweddio felly y geiriau hynny dysgys ti ni i weddio. Unau yn Saesneg neu pwy bynnag iaith arall neu yn y Gymraeg. Pan wahoddus di ni droi ato ti a dweud, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, ddeler dy deyrnas, gwneler dy wyllus, ynys yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein troseddau, fel y maddeuon innau un troseddwyr. A phaid a'n dwyn i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti i'r deyrnas. Amen. Amen. Iawn. Agorwch felly eto Luc 15. Os oes Beibl gyda chi, fel o'n i'n gweud o blaen, os ydych chi'n am fynd i ôl un, peidiwch teimlo embaras, maen nhw ar gael. Luc 15, adnod 1 i 7. Y ddafad goll. Un o'r straeon hyn chi'n gweld mewn llyfrau plant, ond ife. Un cyffredin iawn iawn. Stori gyfarwydd, ond geiriau cyfan gwbl a stori gyfan gwbl anhygoel. Gyda pen draw, un o ddynhegion Iesu yw hyn sy'n mynd reit i graidd popeth ac yn ateb y cwestiwn, pwy yw Duw? Sut un yw Duw? A dweud y gwir, mae llawer iawn, os nad yr holl Beibl, yn ateb y cwestiwn yna mewn gwahanol ffyrdd. Ond mae hyn yn mynd i graidd pethau. Pwy yw Duw? Pwy yw'r arglwydd Dduw? I ni'n canu iddo fe? I ni yn ei nabod y Duw sydd wedi dangos i ni pwy yw yn Iesu Grist, ar y groes, yn yr atgyfodiad. Pwy yw beth yw ei gymeriad e? Dyna beth ni'n gofyn pan ni'n gweud pwy yw rhywun. Mi allan ni ddweud, pwy yw, wy jyst yn pigo arni hi am fy mod i'n briod, pwy yw Sarah Graves? A mi allwch chi roi ffeithiau, ganed yn y man a'r man, ar y dyddiad a'r dyddiad, dyma enwau rhieni, yn byw yn y cyfeiriad a'r cyfeiriad. Iawn. Ond pwy yw hi? Mae yna lefel dyfnach yn does e. Pwy yw'r person? Pwy yw'r cymeriad? Beth sy'n gwneud ni yn ni? Pwy yw yr arglwydd Dduw? A mae yna, dim pob peth o bell ffordd mewn un dameg fel hyn, ond mae'r pethau sydd yma yn bethau sydd reit wrth graidd cymeriad yr arglwydd Dduw. 3 pheth dwi'n meddwl sy'n dod allan yn glir iawn fan hyn. Dwi ddim wedi rhoi nhw fel ateb i'r cwestiwn pwy yw Duw, ond gobeithio bydd yn glir ar y diwedd. Peth cyntaf, i ni o werth iddo fe. I ni o werth iddo fe. Mae hwnna'n dweud wrthyn ni rhywbeth mawr am pwy yw e. I ni o werth iddo fe. Yr ail beth, mae e'n chwilio amdano ni. Dyna'r math o berson yw e. Mae person yn air i ni'n gorfod defnyddio am Dduw. Mae'n fwy na person, a mae'n dri yn un hefyd. Ond mae'n chwilio amdano ni. Dyna'r math person yw e. Trydydd peth yw ei fod e'n disgwyl amdano ni. Mae hwnna'n dweud wrthyn ni rhywbeth mawr amdano fe. Dyna ni nôl ar y diwedd i'r 3 peth yna a dilyn nhw wrth fynd trwyddo. Ond y peth cyntaf, felly, yw ein bod ni o werth iddo fe. Ein ni o werth iddo fe. Dyna'r math o Dduw yw yr arglwydd Dduw. Drychwch nôl ar adnod 1. Okay? Cyn bod ni'n mynd mewn i'r ddameg ei hunan, ond yn bwysig iawn. Roedd yr holl gasglwyr trethu a'r pechaduriaid yn nesau ato i wrando arno. Y casglwyr trethu a'r pechaduriaid.
Os y'n ni'n gyfarwydd ar efengylau, dyw hyn ddim yn ein taro ni. Ond mi ddyle fe ein taro ni. Mae'r caswyr trethu yn bobl oedd yr Iddewon a'r holl gymdeithas ar y pryd yn Israel yn fwy na lai yn cysau. Oedden nhw'n cymryd, ddim jyst yn cymryd arian i Rhufain, a Rhufain ddim Rhufain oedd wedi concro Israel, felly ddim yn boblogaidd o gwbl yn y wlad. Ond fwy na hynny, mae nhw ddim jyst yn rhoi arian i'r gelyn fel petai, ond yn cadw peth at nhw eu hunain. So falle oeddech chi'n nabod caswr trethu, a caswr trethu oedd yr un oedd yn cymryd mantais arnoch chi, wneud ei bocedi ei hunain yn llawn, wneud ei hunain yn gyfoethog, a hefyd yn rhoi arian i'r gelyn. Pobl chi ddim eisiau fod yn gysylltiedig â nhw. A wedyn pechaduriaid. Gair mawr, be mae'n golygu fan hyn, achos yn ni'n gweld hyn trwy lens Cristnogol falle, ac yn darllen wel pechaduriaid, i ni gyd yn bechaduriaid. Dim dyna'r ystyr fan hyn fel y cyfryw. Yr ystyr fan hyn yw y bobl fydde'r gymdeithas yn gweld fel pechaduriaid. Fwy na lai, pobl ar yr ymylon, pobl falle oedd wir yn droseddwyr, pobl falle oedd wahanol resymau fel Mair Magdala wedi dod i le o wneud busnesau fel Peteindra, oedd yn meddwl bod nhw reit ar ymylon cymdeithas barchus, os hoffech chi. Dyma'r bobl. Roedd yr holl gaswyr trethu a'r pechaduriaid yn nesau at yr arglwydd Iesu i wrando arno. A beth yw'r ymateb? Eto, os y'n ni'n gyfarwydd, wrth gwrs dyma'r ymateb. Ond yr ymateb yw, roedd y Phariseiaid, bydde cyfieithiad llai llythrennol yn helpu ni fan hyn, roedd yr athrawon crefyddol. Allen ni ddarllen fel hynny. Roedd yr athrawon crefyddol a'r ysgrifenyddion crefyddol, bron gallech chi ddweud arweinwyr eglwys, ond fydde hynny'n mynd yn rhy bell, ond mae yna elfen o hynny. Roedd yr arweinwyr crefyddol yn grwgnach ymlaeth ei gilydd gan ddweud mae hwn, Iesu yw hwn, mae hwn yn croesawu pechaduriaid ac yn cydfwyta gyda nhw. Yn croesawu pechaduriaid. Chi'n gweld fan hyn? Mae Luc nath ddod ar geiriau hyn o dan arweinydd yr Ysbryd Glân at ei gilydd. Mae Luc am mynd i weld, mae yna cyferbyniad, mae yna wahaniaeth sylfaenol fan hyn rhwng Iesu ac arweinwyr crefyddol ei oes. Mae Iesu'n croesawu y bobl yma, mae cymdeithas yn troi yn ei herbyn nhw, a'r arweinwyr crefyddol ddim yn gweld gwerth ynddyn nhw o gwbl. Maen nhw yn bobl, maen nhw eisiau cadw tu fas i'r drws. Maen nhw'n bobl, yn llyged y Phariseiaid yr arweinwyr crefyddol yma, maen nhw'n bobl frwnt. Maen nhw'n bobl i gadw i ffwrdd. A mae'r efengylau'n llawn o enghreifftiau o hyn. Mae'n ni'n cofio am rhywun fel Zaccheus. Y dyn bychan, os ydych chi'n cofio, oedd hefyd yn un o'r criw yma, eisiau gweld yr arglwydd Iesu, ddim yn gallu dod yn agos iddo fe. Allwn ni ddarllen rhwng y llunellau, falle bod y dorf eisiau cadw fe nôl i ffwrdd, ddim yn gadael e trwyddo. Ni ddim yn gallu bod yn hollol siŵr, ond mae'n debyg bod yna elfen o hynny. Ac yn mynd lan coeden, yn dringo coeden, jyst er mwyn gweld Iesu. Yn codi cwestiwn yn diwedd, siwr oedd y bobl yma ar yr ymylon yn teimlo. Mae hefyd yn codi cwestiwn, beth oedden nhw'n teimlo am Iesu? Rhyfedd o beth, ni'n gweld sawl peth, pobl jyst eisiau bod yn agos ato fe. Ddim falle yn gallu dweud pam mewn geiriau, ond yn teimlo bod yna rhywbeth yn ysbrydol, bod yna rhywbeth yna yn clywed y geiriau, rhywbeth yna. Hynny yw, jyst y ddau adnod yma. Y ddau adnod yma, gyda chi ffordd y byd, y ffordd naturiol ni fel pobl,
A wedyn, ond Duw. Ond Duw. Ni'n aml yn darllen hynny yn llythyrau Paul. Mae hyn a hyn a hyn yn wir amdano ni fel pobl, pechod, llawer o bethau gwahanol, a wedyn yn sydyn ni'n darllen. Ond Duw. Mae'r geiriau ddim yna, ond maen nhw'n cael eu awgrymu ni fan hyn. Ond Duw. Mae Duw yn wahanol. Mae'r arglwydd Iesu yn gwbl wahanol. Wrth gwrs, mae'n treulio ei amser ar y ddeiar, fel ni barod wedi gweld, yn chwilio allan bobl fel y Phariseiaid y caswyr trethu. A wedyn, mae'n atgyfnerthu hynny yn y ddameg. Y stori mae'n adrodd, mae am i'r pwynt fod yn hollol glir. Dwi ddim jyst yn neud hyn, mae am i bawb ddeall pam fod e'n neud hyn. Yn y stori, y ddafad sydd wedi mynd ar goll, y ddafad sydd wedi crwydro efallai, yn ymwneud mae defaid yn neud. A mae Iesu am iddyn nhw ddeall yn hollol glir taw yr arglwydd yw'r bugail sy'n mynd ar ôl yr un ddafad goll. Yr arglwydd yw'r bugail sy'n mynd ar ôl yr un ddafad golledig. Pam? A fydden ni mewn difri yn gwneud hynny? Dwi ddim yn gwneud sens. Hynny yw, os ydych chi'n meddwl yn y peth yn economaidd, mae bugeilio, wel heddi, fel yn yr oes yma, mae e hefyd yn weithgaredd economaidd, yn dyw e. Bywoliaeth yw edrych ar ôl praidd. Dyw e ddim yn gwneud sens. Os oes gyda chi 99 o ddefaid, chi'n byw mewn gwlad lle mae yna fleiddiaid ac yn y blaen, mae rhaid bugeilio i gadw'r defed yn saff. Mae yna un ar goll. Yn economaidd, dyw e ddim yn gwneud sens. 99, ti'n risg colli 10 yn yr amser bod ti'n... Dyw defed ddim bob tro mwyaf clyfar, ni'n gwybod hynny. Ti'n risg colli 10 o fynd ar ôl 1. Pam? Pam mynd ar ôl yr 1? Am fod yr 1 yn bwysig iddo fe. Am fod e ddim fel ni. Chi'n gweld y pwynt yma eto? Dyw e ddim fel ni wrth dysgu a gyda'r caswyr trethu a'r pechaduriaid a'r Phariseiaid yn beirniadu fe. Dyw e ddim fel ni. Yn y ddameg, dyw e ddim fel ni. Dim fel hyn fydden ni yn gweithredu. Mae am i ni wybod hyn amdano fe. Mae'r Beibl cyfan yn trial dangos i ni, trial dysgu ni. Dyw'r arglwydd ddim fel ni. Mae pob peth amdano fe yn gyfan gwbl wahanol i'r ffordd bydden ni yn gweithredu. Iawn. A falle chi yn eistedd yna yn meddwl, oce, fi'n deall hynny. Fi'n deall yw'r arglwydd ddim fel ni. Dwi'n gwybod nad fi yw'r creawdwr ac yn y blaen. Ond o ddydd i ddydd, ydyn ni wir yn sylweddoli hynny? Neu ydyn ni falle wedi anghofio hynny? Ydy e'n reality i ni yn gafel arno fe yn ddyddiol? Achos yn y pen draw, mae'r hyn mae'r bugail yn neud wrth fynd i chwilio am yr 1 yn dangos gymaint o werth sydd gan yr 1 ddafad goll, yr 1 person coll, i'r arglwydd Dduw. Se fe fel ni, mi fydden ni yn teimlo, wel, o rhoi gwerth amhrisiadwy i 1 person, does dim gymaint o hynny ar ôl i bobl eraill. Yn y pen draw, byddwn ni'n rhedeg allan. Ond dyw e ddim fel hynny. Mae e'n rhoi gwerth amhrisiadwy ar bob 1 ddafad goll. Bob un ohono ni sydd yma y bore yma. Dim jyst bob un ohono ni sydd yma y bore yma. Bob un sydd yng Nghymru, y foment hon, neu heno falle,
mewn gwahanol eglwysi, ac sydd yn gallu dweud yr arglwydd Iesu, ti yw fy arglwydd. Mae'n rhoi gwerth cwbl amhrisiadwy ar bob un o'r bobl hynny. Ddim jyst yng Nghymru, ond y byd i gyd. Dyn ni ddim yn gallu deall hynny. Achos bod ni ddim yn gallu deall hynny, ein temtasiwn ni yw peidio credu'r peth. Dim go iawn. Dim pan dyn ni yn, falle, dechrau crwydro, fel Cristnogion hyd yn oed. Heb sôn am os dyn ni ddim erioed wedi rhoi ein bywyd iddo fe. Sawl tro, dwi wedi cael sgwrs gyda pobl sy'n dweud, ie, dwi'n deall be mae'r Beibl yn dweud. Allai gredu bod Duw yn go iawn, mae un Duw sydd, ond allai ddim credu bod e'n fy ngharu i gymaint â hynny. Dwi'n credu bod e'n wir, ond does dim ffydd. Dwi ddim yn gallu credu'r peth. Dim yr lefel yna. Dwi'n credu am fy mhen, dwi ddim yn gallu credu am fy nghalon. Dwi ddim yn gallu credu am fy nghalon. Mae'r ddameg yma, mae'r hyn mae Iesu yn rhannu fan hyn, yn dweud wrth y person yna, rwy ti o werth iddo fe. Rwy ti o gymaint â hyn o werth iddo fe. Yn y pen draw, mae'n bosib i ni, fel pobl, os dyn ni fel un o'r cyfeillion hynna, sydd yn gweud, ie, dwi'n credu falle bod hyn i gyd yn wir, bod yr hyn mae'r Beibl yn dweud yn wirionedd, ond dwi ddim yn mynd i roi fy ffydd ynddo fe, mae gen i fywyd arall i ddilyn. Yn y pen draw, yr hyn fydd yn dod i'r bobl yna, efallai fydd llwyddiant. Falle bydd lot o lwyddiant yn y byd yma. Ond bydd y dyn busnes mwyaf, neu fenyw busnes, mwyaf llwyddiannus yn y diwedd yn mynd i lwch. Bydd yr holl lwyddiant, y tŷ mwyaf moethus, y ceir, y ceir swanky, y pwllnofio yn yr ardd, beth bynnag yw e, i ni, neu pobl o gwmpas ni, yn rhoi ein bryd arno, a mi fydd e'n dod yn gloi. Mi fydd e'n dod yn gyflym dros ben. Mae amser yn gwibio, a mae'n gwibio mwy. Ac wrth gwrs dwi'n siarad gyda bob un ohono ni, dwi'n siarad yn arbennig gyda rhai sydd yn iau y bore yma, sydd yn fwy ifanc. Mae'r un nath e'n creu ni am i ni wybod hyn. Mae am i ni gofio stori'r ddafad goll, a mae am i ni ymateb i'r stori yna. Achos mae yna fugail yn dod i chwilio. A mae bosib i ni ddewis i aros fel dafad goll. Mae'r ddafad fwy na thebyg yn mwynhau pori. Dyna sut mae defed yn mynd ar goll. Maen nhw'n meddwl bod yna rhywbeth mwy blasus dros y bryn, ar hyd y llwybr, lan hanner ffordd ar hyd y clogwyn. Maen nhw'n mwynhau y peth, falle, am gyfnod. Yn union fel hynny. Falle'n mwynhau y peth, beth bynnag yw e, y tŷ moethus, yr yrfa, am gyfnod. Mae'r bugail yn gweld gymaint o werth ynddo ni, dwi'n yn fodlon gadael ni yna. Mi allwn ni fod fel y ddafad sydd yn gweld y bugail yn dod ac yn dweud, na. Mae yna fwy o losin, fel petai, ymhellach ar hyd y clogwyn. Mae'r defed yna yn y pen draw yn marw. Mi oedd y gynulleidfa yn oes Iesu yn hollol gyfarwydd â hynny. I gyd yn gyfarwydd gyda defaid. Yr ail beth, felly mae ni'n gweld, rydyn ni o werth iddo fe. Gymaint â hynny o werth. Yr ail beth, a wedi dechrau crybwyll, mae'n chwilio ni. Mae'n chwilio amdano ni. Drychwch ar adnod 4. Bwriwch fod gan un ohonoch chi 100 o ddefaid a digwydd iddo golli un ohonynt,
ond nid yw'n gadael y 99 ac yn mynd ar ôl y ddafad golledig nes dod o hyd iddi. Hynny yw, mewn syniad, mewn theori, gallen ni fod o werth i'r arglwydd Dduw, ac oherwydd hynny, fod Duw yn ddigon da i ddweud, dwi yn y nefoedd a dwi'n gadael drws agored i chi. Mae'r drws ar agor. Os ydych chi moyn dod i nabod fi, iawn, mae'r drws ar agor. Ffeindiwch eich ffordd i fi. Dyna'r ffordd mae llawer o grefyddau y byd wedi meddwl am bethau. Ond mae Duw yn dangos ei hunan yn y Beibl drwyddi draw, nid felly mae e. Mi allai wedi bod fel yna. Byddai fod yna falle dal yn dduw da, o'n i ddim, ond dim dyna'r reality. Mae reality'n gwbl wahanol. Dwi'n wedi gadael drws yr agor, mae e'n dod i chwilio. Mae'n dod i chwilio amdana ti, amdana i. Chi'n gweld y geiriau yna? Mynd ar ôl nes dod o hyd iddi. Hynny yw, mae fe'n dal ati. Mae'n dal ati. A wedyn ar ôl canfod y ddafad, beth ydy am fodlon wneud? Cario'r ddafad digon, John, adre. Reality ysbrydol. Ond mae'n codi cwestiwn. Os yna rhywun yma, a mae hwn yn wir i bob un ohono ni mewn gwahanol ffyrdd, os yna rhywun yma sy'n gwybod ei fod e'n chwilio, a mae angen i chi ymateb. Mae angen i chi ymateb. Chi'n gweld y bugail yn dod. Chi'n gwybod bod e'n dod. A nawr yr amser i gyd nabod y reality. Chi'n nabod y bugail. Mae'r defaid yn, wel, mae'n dibynnu ar y bryd ac yn y blaen, ond ta beth. Ond mae llawer o anifeiliaid yn nabod y meistr. Mae'n dod, mae'n chwilio amdano chi, mae angen ymateb. Os felly, gnewch. Os dyn ni hefyd fel Gristnogion yn gallu bod fel defaid yn cerdded i ffwrdd. Er ei bod ni'n ddiogel, i ni'n pellhau. Dwi'n yn dda i ni. I ni'n mynd yn agos i berygl. A pryd hynny hefyd, mae llais y bugail. Mae ffon y bugail yn dod ar ein hôl ni. A mae mwy, chi'n gweld, dwi ddim jyst yn dal ati, dwi ddim jyst yn cario y ddafad nôl, adnodau 5 a 6, wedi dod o hyd iddi, mae'n gosod ar ei sgwydden llawen, yn mynd adre a wedyn beth. Yn gwahodd ei gyfeillion a'i gymdogion ynghyd, gan ddweud wrthynt, llawen hewch gyda mi, oherwydd rwy wedi cael hyd i'm dafad golledig. Mae'n chwilio a mae'n llawenhau. Dwi'n jyst yn gwneud mwy na gadael drws yr agor, ond mynd i chwilio. Dwi'n jyst yn chwilio, mae'n dal ati. Dwi'n jyst yn dal ati, mae'n cario'r ddafad nôl ei hunan. Dwi'n jyst yn gwneud hynny, dod o'r ddafad nôl, a wn i ddim, rhoi stŵr iddi neu rhywbeth. Na, i'r gwrthwyneb. Mae'n cario'r ddafad nôl ac yn llawenhau. Beth i ni fod i gymryd o hynny? Pwy yw Duw? Beth i ni fod i gymryd am ei bersonau o hynny, fod yn llawenhau? Mater o bleser yw hyn, iddo fe. Mater o bleser. Mewn beth ydych chi'n cymryd pleser? Meddyliwch am rhywbeth. Peidiwch â gweiddi fe allan bore yma, ond meddyliwch am rhywbeth chi'n cymryd pleser ynddo. Falle pleser go iawn. Ni ddim, falle mae yna bleser pan fod y teulu i gyd ynghyd, neu pan fod jobyn da o waith wedi benni. Mae gymaint o bethau i ni'n gallu cymryd pleser go iawn ynddyn nhw. Mae'r pleser yna, just fel diferyn lleia i gymharu gyda'r môr o bleser sydd yn yr arglwydd Dduw. Mae e'n Dduw llawn pleser. Mae'n cymryd pleser ynddo'i hun, mae hwnna yn destun
arall yn gyfan gwbl, y drindod, 3 yn 1, 1 yn 3. Ond mae'n cymryd pleser ynddo ni. Mae'n cymryd pleser yn ein achub ni. Dyna'r math o dduw yw e. Dwi'n meddwl pan dyn ni'n crwydro, pan dyn ni'n mynd yn oeraidd, neu pan dyn ni erioed wedi rhoi ein bywydau iddo fe. Mae hwn siwr o fod yn un o'r pethau i ni yn anghofio. Mae e'n cymryd pleser yno ni. Llawer arall i ddweud hefyd, wrth gwrs, ond mae hwn yn un o'r pethau pwysig yn y darlleniad yma. Hynny yw, mae ei gariad llawer mwy na ni'n tueddol i gredu. Mae yna bleser, mae yna lawenydd ym mhob un ddafad. Os wyt ti'n Gristion y bore yma, wyt ti'n credu hynny go iawn? Bod e'n cymryd pleser yno ti? Mae hyn yn bwysig. Os dyn ni ddim yn credu'r peth, dyn ni'n colli rhan o'r hyn sydd ar gael i ni, rhan o'r rhodd anhygoel mae'r arglwydd yn neud i ni yn y newyddion da, yn yr Efengyl. Os wyt ti ddim yn Gristion, os wyt ti ddim yn ei ddilyn yn ei nabod wedi rhoi dy fywyd iddo fe, dyma'r math o dduw yw e. Does dim angen bod ofn. Does dim angen bod ofn. Mae yna wahoddiad. Dwi'n meddwl, i ni gyd yn gwybod hynny. Mae yna wahoddiad. Ond mae'n wahoddiad yn dod o fugail sydd yn cymryd pleser yn achub y ddafad. Dwi ddim yn neud gan ddweud, dere ato fi, dyw'r arglwydd Iesu ar y groes ddim yn dweud, dere ato fi, a bobl bach, edrych ar y pris ti wedi gwneud i fi dalu. Mae'n dweud, dere ato fi, achos dwi eisiau'r y pleser o dy achub di, ti yr unigolyn. Ie, chi i gyd, ni i gyd, ond hefyd, ti yr unigolyn. Ac jyst yn sydyn, y trydydd peth sydd yn wir fan hyn, yr adnod ola mewn gwirionedd, mae e'n disgwyl amdano ni. Mae'n disgwyl amdano ni. Os mae'r ddameg yma, dameg y ddafad, stori'r bugail yn mynd i achub y ddafad, dod â hi nôl, dal yn digwydd mewn gwirionedd. Mae'n digwydd o hyd. Mae'r bugail dal yn mynd mas nawr, heddiw, ar ôl defaid unigol sydd ar goll. Ond mi fydd y ddameg ddim yn para am byth. Hynny yw, mi fydd yna dydd yn dod pan fydd hwnna'n dod i ben. Mi fydd yr arglwydd Iesu'n dod nôl, a mi fydd ddim mwy o chwilio, dim mwy o ddisgwyl. A nawr mae fe'n aros, mae fe'n disgwyl. Adnod 7 yn gweud, rwy'n dweud wrthych, yr un modd, bydd mwy o lawenydd yn y nef am un pechadur sy'n edifarhau. Bydd mwy o lawenydd. Mae dal yn digwydd nawr. Mae llawenydd yn nawr a mae llawenydd i ddod yn y nef, gan yr angylion. Dwi heb benni eto. A jyst gyda llaw, diwedd yr adnod yna, un pechadur sy'n edifarhau nag am 99 o'r ei cyfiawn nad oes arnynt angen edifeirwch. Be mae hwnna'n golygu yw nid bod yna rhyw 99 o ddefaid, mwyafrif y ddynoliaeth, sydd jyst yn bobl dda, a dyn nhw ddim angen edifarhau, achos dyn nhw ddim yn gwneud pethau drwg. Dim hynny. Mae fod yn ironig, o'n i'n trio darllen yr adnod yn y llais yna, gynnau fach. Hynny yw, am un pechadur sy'n edifarhau, nag am 99 o'r ei cyfiawn, nad oes arnynt angen edifeirwch. Dyna tôn y llais fan hyn. Pobl sy'n meddwl dyn nhw ddim angen edifeirwch. Mae'n drist. Mae'n drist dros ben. Os dyn nhw'n meddwl dyn nhw ddim angen, falle newn nhw ddim, ac mi gewn nhw eu ffordd eu hunain yn y pen draw. Y pwynt pwysig fan hyn yw ei fod unwaith eto. So fe, i ni o werth iddo fe. Fe sy'n chwilio amdano ni, a wedyn yn ola fan hyn, fe sy'n disgwyl amdano ni. Chi'n gweld hynny? Yn aml iawn,
i ni eto, fel pobl, jyst yn naturiol, naturddynol. Yn aml iawn, ni'n tueddu meddwl, chi'n clywed mas ar y cyfryngau yn y byd, pobl o gwmpas ni'n gweud, bydden ni'n credu, sef fe jyst yn dangos ei hunan. A'r syniad yma yw, fi yn aros i ti, Duw. Fi'n aros amdano ti. Se ti jyst yn neud yma bach mwy, mi fydden ni gyda ti. Bydden. Ond fi'n aros amdano ti, achos ti ddim wedi wneud dim byd to. Dim fel na mai. Y gwrthwyneb yn llwyr. Fe sy'n aros amdano ni. Hynny yw, os ydych chi'n Gristion, dwi'n meddwl ydych chi'n gwybod hyn. Ydych chi wedi erioed wedi trial aros am Dduw? Stopio feddwl am y peth, mae fe'n dechrau torri'n pennau ni. Dwi'n yn bosib. Mae dim ond yn bosib gyda'i help. Dwi ddim yn bosib yn naturiol i ni fel pobl i aros am Dduw. Mae'n calonnau'n mynd i bob cyfeiriad. Mae meddyliau ni'n mynd i bob cyfeiriad. Dyn ni ddim yn naturiol yn gallu aros am Dduw o gwbl. Ond mae yma, yna, ac yn aros amdano ni. Achos mae ei gariad bob un tro llawer mwy na'n cariad ni. Dwi'n mynd i ddarllen yn Saesneg rhywbeth ar y testun yma, o'n i'n meddwl oedd yn help mawr gan J.C. Ryle. Lle mae fe, fan hyn. The love of Christ is a love that truly passes beyond knowledge. It is unspeakable and unsearchable. It's that on which we must wholly rest our souls if we want to have peace in time and glory in eternity. Dyma'r peth pwysig. This next bit is the important bit. If we take comfort in our own love to Christ, we're building on a sandy foundation. If we take comfort in our own love for Christ, we're building on a sandy foundation. But if we lean on Christ's love to us, we're on a rock. We're on a rock. Cwbl mae'n neud yw adleisio wrth gwrs dameg arall gan Iesu ei hunan. A mae yna her fan hyn, ar lefel arall, i ni fel eglwys, dwi'n meddwl. Ydyn ni yn cymryd agwedd debyg i'r arglwydd Iesu? Yn y ffordd yn ni'n trefnu'n hunain? Fi ddim yn awgrymu trwy hyn fod ni'n gwneud rhywbeth o'i le, fi jyst yn rhoi her i ni o'r gair. Yn y ffordd yn ni'n trefnu'n hunain, yn y ffordd yn ni'n rhedeg pethau, yn y penderfyniadau i ni'n neud. Ydyn agwedd ni fel agwedd yr arglwydd Iesu fan hyn? Fel agwedd yr arglwydd Dduw fan hyn? Hynny yw bod ni'n disgwyl i'r rhai sy'n cwmpas ni, fel mae e'n wedi disgwyl amdano ni. Yn bod ni gyda'r un agwedd a welson ni ar y dechrau o ran y casglu'r trethi a'r pechaduriaid, yn hytrach na y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion. Oedd gyda ni agwedd y bugail. Dyna'r agwedd i ni fod i gael. Dyna'r agwedd mae'r agwedd am i ni gael yng Nghrist. Mae'n gwestiwn i ni weddio drosto. Iawn. I ni wedi gweld 3 pheth felly. Peth cyntaf, i ni o werth iddo fe, achos mae dyna'r math o Dduw yw e. Yr ail beth, mae'n chwilio amdano ni. Allwn ni ddim chwilio amdano fe. Mae'n chwilio amdano ni. Yn dal ati i wneud. A mae'n gwneud mewn llawenydd, oherwydd llawenydd. Ac yn drydydd, mae'n disgwyl amdano ni. Mae hwnna'n wir os y'n ni'n Gristnogion ac yn perthyn iddo fe, neu os y'n ni ddim. Mae dal yn disgwyl heddi. Mae hyn yn bwysig. Mae hyn yn bwysig. Mae adnod 10 o ddim yn y darlleniad. Mae Iesu'n mynd mlaen i sôn dameg arall, darn arian colledig. Ac ar ddiwedd y dameg yna, adnod 10, mae Iesu'n dweud, yn yr un modd rwy'n dweud wrthych, y mae llawenydd ymhlith angylion Duw am un pechadur sy'n y difarhau. Mae hyn yn bwysig.
Does na ddim byd arall mewn bywyd allwn ni wneud neu brofi sydd yn dod â llawenydd yn ôl gair Duw i angylion Duw. Nid chwarae bach yw hyn. Dyma realiti ysbrydol sydd yn gydd rhan fwyaf o'r amser. Mae'r angylion yn llawenhau, nid jyst yr arglwydd ei hun. Arwydd i ni yw hynny. Yr un sy'n ei chwilio. Y bugail da yw'r un sy'n ei chwilio. Yr un sy'n ei disgwyl. A hynny i gyd am ei fod yn ein caru ni. Amen. Iawn. Mi ganwn ni mewn munud mewn ymateb, ond jyst cyn i ni ganu, gweddi fer. Diolch i ti, o Dduw ein tad. Mae un fel hyn wyt ti. Ac os dyn ni yn teimlo heddi neu yn sylweddoli heddi, yn bod ni fel dafad sy ar goll, helpa ni, os gweli di'n dda, i beidio mynd ymhellach ar hyd y clogwen yna, ond i gael, ond i dderbyn, dy dderbyn di, derbyn dy gariad di, derbyn y ffordd wyt ti'n chwilio amdano ni. Helpa ni weld y gwirionedd sydd yma, y gwerth anhygoel wyt ti'n rhoi ar bob un ohono ni, ac i fyw yng ngoleuni hynny. Er ei fwynau. Amen.